Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, Kantor Perwakilan Bank Indonesia Kalimantan Selatan menyiapkan duit tunai sebesar 2,5 triliun rupiah dalam rangka pemenuhan kebutuhan warga pada Ramadan wan Idul Fitri 1443 Hijriah. Meningkatnya animo warga terhadap kebutuhan duit hanyar ini, maka Kantor Perwakilan Bank Indonesia Kalimantan Selatan melakukan penambahan kuota jumlah penukar wan titik lokasi penukaran. Kantor Perwakilan Bank Indonesia Kalimantan Selatan menyiapkan duit tunai sebesar 2,5 triliun rupiah dalam rangka pemenuhan kebutuhan warga pada Ramadan wan Idul Fitri 1443 Hijriah, sementara realisasi outflow sampai dengan minggu kedua Ramadan sebesar 792 miliar rupiah atau sekitar 32%. Meningkatnya animo warga terhadap kebutuhan duit hanyar ini, maka secara bertahap Kantor Perwakilan Bank Indonesia Kalimantan Selatan sejak 18 April 2022 melakukan penambahan kuota jumlah penukar wan titik lokasi penukaran. Penambahan kuota dari sebelumnya 100 orang ditambah menjadi 250 orang, wan penambahan lokasi layanan penukaran di area parkir Kantor Bank Indonesia Kalimantan Selatan pada 23 April 2022. Demikian dipadahkan Direktur Eksekutif Kantor Perwakilan Bank Indonesia Kalimantan Selatan Imam Subarkah. Kantor Perwakilan Bank Indonesia Kalimantan Selatan pun, ujar Imam Subarkah, akan membuka layanan penukaran duit bekerjasama dengan perbankan melalui 198 kantor bank umum wan kantor bank perkreditan rakyat di wilayah Kalimantan Selatan. Selain itu, melakukan kegiatan kas keliling baik secara retail maupun wholesale. Imam Subarkah menegaskan layanan penukaran melalui kas keliling retail dilakukan saban hari Senin wan Selasa di lapangan Kamboja, Jalan Anang Adenansi, Banjarmasin. Sebanyak 100 urang penukar dengan masing-masing satu pak per pecahan sehari wan sebelumnya mendaftar melalui aplikasi Pintar https://pintar.bi.go.id. 30 BPR. Jadi kalau yang tidak melakukan pendaftaran itu tidak dilayani. Bisa, kalau untuk yang kepada Bank Indonesia tidak layani karena harus melalui pendaftaran dulu baru bisa dia melakukan penukaran. Tapi masyarakat juga bisa melakukan penukaran melalui perbankan yang memang dia bisa langsung datang kepada bank gitu. Berapa jumlah yang bisa dilakukan penukaran oleh teman-teman semuanya di masyarakat, ya seperti tahun sebelumnya, jadi penukaran bisa dalam jumlah pecahan, pertama 20.000 pecahan, satu pecahan 20.000 ya, satu tepok gitu ya. Kemudian satu apa, satu gepok untuk pecahan 10.000, satu pecahan 5.000, satu pecahan 2.000, dan satu pecahan 1.000. Jadi total sekali penukaran masyarakat bisa melakukan penukaran sebesar 3,8 juta. Imam Subarkah menambahkan, untuk memenuhi kebutuhan duit rupiah di libur Idul Fitri 1443 Hijriah pada 29 April hingga 6 Mei 2022, Kantor Perwakilan Bank Indonesia Kalimantan Selatan bersama perbankan menjaga ketersediaan duit di Automatic Teller Machine atau ATM wan Cash Reselling Machine atau CRM dengan kualitas duit dalam kondisi baik.